Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tui pheke nong bagai ang hanyo hai taisa ketal video. Norong nuk khana tabuk social media rogo kaisa video viral tongmani mo ongkha khoroksa bwrwi tei khoroksa no bungmani video. Hadikai salai nungmon tui kisa kok norong nai tongdi ani channel no payasak. Norong joto no nukhana agulini kaisa bara nogo khoroksa bwrwi tei khoroksa bwrwi no bungmani. Abone bwrwi amsago bukha je bojaknai bwrwi bujagwi kosaui ma tongkha. Abo lathini logi tongo tei khoroktam khorok bwrwi moton bwrwi dolrok. Borok hwnkhe naisiklai tonglaio abo mano. Hwnkhe abo thani khoroksa bwrwi thangwi abo bojaknai bwrwi no thangwi romwi khe haifano bunai bwrwini lathi rwmani sariya. Video rok no nukha chini kaisa uansukthai. Chini borok rok aguligo porina hinui bara tongphakhe borok bwtwi tongmung bai gwdalwui tong. Kaham tongmung bai da gwdalwui tong hamya tongmung bai da gwdalwui tong. Tai buma buha chong nobo ang kaisa sana uchungo norokni bwsa bwtwi aguligo porina hinui nokbar tongkhakhai norok bongno kisa khoj khobor nawi toni di. Bongno sikla soka hinui yak yakari taron di. Tai je aguligo porina hinui tongphani borok rok no kang sana uchungo. Norok no nongni buma buphachong bwswk kosto khaiwi porina bagwi aguli ohor. Borok norok no nugya hinui tongmung hamya rok bai ta gwdal di. Borokni kaisa no imang norok no lekha pora khaiwi kuchu kotor khaiwi nungnani. Hwnkhai norok bo kaham tongmung tongwi kha wari poriwi norok salsa nini ma babusuk no kuchu kotor wngwi phunukdi. Hwnkhe amo saimanya ani video no ma mwthak chwnai hwnkhe norok ani channel o chajakkhaiba like subscribe share khaina tapukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.